Puilano belai kheno hambai, tini oro joto phai manjaknaino. Tei belai kheno hambai ma rwo Tripura o tongwi chwngno chubanai, Tripura hasteni bubagrano, bubagra tei Tipra Mothano belai kheno hambai. Chwngno borok guide khaiwi chubamani bagwi chwng tini Tripura o thangwi tongo. Chwng oro Tripura ni total 52 person, duita bus nongkhorwi tongo. Tini tabuk 4ta tamwi tongo, chwng 4ta o nongkhornai, o Mukundapur ni, West Bengal ni nongkhornai. Hingkhe chwng kha khaio, after 2 days chwng sogya no hinwi. Hingkhe ang tei kaisa hambai rinai Hemanta Murasingno. O je duita bus joto borokno guide khai tini thansa khaiwi chwngno o je lockdown kwthajak borokno chubamani bagwi. Tei paiphlaiya hambai rinai Tripura ni bubagrano tei Tipra Mothano belai hambai. Jotono.